Mwancho murigerere Ndizi TV na ndeni gongo kwaregania asenga kiyeiga ekero charagire isano na ibere igoro ngo kwaretera mangana majia senchira yobwenge kurugaiga ase studio litukoneria Jumapili chitariki nkianda mutenyo mutangani mwaka bw'ikiri bw'ibere na merongo ibere nebere na kwareganirie atari make kurende na bakogendera gutobwatia sensemo ya Facebook buna Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na baigensemo ya website no tolebna www.ndizitv.or.ke nkoira nanda segeke kirobosyo egeren kumanyenga na raria ya na kwareganirie. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ndeni gotoko ya chaka korwase constituency ya Bumachoge chache ewadi ya tenderebochi ase omongina nyagusira madha gongera amayego yebwa komoenia ogendrete gokorekana ase egeti yeskuru ya tendere primary madha mamo mwabo omo deputy governor we county ya Kisii omoske Joash Mangi abo sabarai ao na abantu kurwase semeyo bagendrete wikirana bosyo bomoyego yobwo komoenia omongina madha gongera mongina madha niganyara koba kagusira omoere bumwako yoeta abwase eamate abairi nabasani bagendrete kumirana asegeti yeskuru ya tendere kegotoka imenye ward ya bochi tendere constituency ne ya Bumachoge chache. Oigo molikyo ito Mildred Momanyi noara sense meyo na hende nagendrete gutubwatiria oroboti oruo ache kutoretera asenchira yobo ikiranu chakoraga enseyemo ya bono mogoroba na boigo chinsa isato chia bono botuko nigoto gutuma engora guchiase amate yomokonyi bo Governor Joash Mangi chingaki agendrete kurira omongina mamo mwabo oyure nyagusira otigana na oroboti oru mwancho murigereria abaonchoreri asobosoni bwebikoroto asensemo yekerenyo ime ya Nyamira North county ya Nyamira nigabono beso kirina kwemurungania asengencho babeire bagotiwa magega amo nabarai babo nigo boigo batebirubuna nigo banyariko bakwebwa asengencho chingaki chinyinge abantu bakwinyurwa nabana bodaboda nabaiga bangina asobonchoreria obokoboke nigo baboliria barai babo anene mono bali baguchegochora asobochori bogocha kubainyura buna barabwo abasoni ebikoroto yetaria nenguru kuchochu mararanuri kurubukurati tu muchando tubwate abarai mbari gotorigereria abagando bakurigerera n'abantu ba pota igo tuteta abantu abarai baitu bacha tobachore batokorere gasi batuinyure agara tokonyere family chitu aina aramangana nubwata make abaminto mbara bakwana na barako tegerio bare nyanaro kurubukurati wana tigabata konya ngigami ne kisoro tokorera magandro agara tu akonyuru togendere na maisa igo nintu agara tukugubiya matukensi asobwenge nkoro kupena ati mangari njendo monyakoni onye mwanjira tokonya kende kimwola tokonya na njende bundi bwate binto binkete ntete konyore stock yani mentale binte stock onye mugwanchaga kitokonya buna nwa balai nje ni amarita nengro keneri misuko oyo nyandikane shitu no aiga njino mukuratinde igo nale ko tebanga balai baitu ko twa bajori batokonya tibago totiga igo igegera buna bona banda baminto mu iguru yo minta kwana nga basoni bikoro to gekerenyo igo bajandikete sana igo tema abantu baminto matemantu ko tokonya ekero tubate obulemerwa na magega yo muswada bwokolikiwa kwebwa mabwebya mawetiwa asamaga chamana naye bunge litkolia Jumatano chitariki 5 echichaeta nigobona bakenya bange bataramanyanga ninkiri chikelyo liminetie osenga ninkiri chikelyo lirigetie gocha gokorera obwamo ose omokenya obotambe Molikito Brian Sagini na ikaransete nomo wakili oyo toigorerete asoboime inga ninkiri chikelyo lirigetie gocha gokora asebyama nyoranga lichikelyo maega yo wetiwa kurwase bunge nigoli gocha koirwa ase Senate abwase barache goikaransa litukolia Jumaine ewiki eye
Nilichiko aba na siasa n'ababunge bali baitu batagete gucenjia nga political parties echa ediji contrary kuligeria mangana yo byama nga political parties act lichikeri ndibwate gucenjia batagete kulicenjia mono barosi baligeria mangana yo korosia ebyama gochamo akorosia bikataba uzokuigwana ngibako genda chikura so inali chikorire bunge nebwata mangana anda mange ale siringanidio I think genteke nene kiaberere inde genteke komwasiri lichikeri ngelinga nkotebe kanere gose nkokaniriga abana siasa amba ngo propose bale ase amendment yenga ekere mwaro siri a coalition gose byombi akiramo kabla ichikura a coalition ekobe bune chama coalition ega baro sibe bie chipati kro cha chiramo charo sigenteke yes eba bune kiama bune chama ende yonsi egere bune chama ende yonsi ibo wateli bagali okorosi iri okubeka abantu bakuriki birogo chinse mu chonsi bali yegero kyo president bali yegero kyo governor na bakuriki bonsi bune chama so enari abereri ngana linene ndeli lito asamangana nyone se mwarase bunge enari ngali awate mechando ndo atwalete ababunge bande bakuriki proposal asumugwekano bawate abanga kitoko gende koti kitoko gende njira une yitika sawa nyeto kuwanja tigebe chama mbia lakini tigebe chama ego present a presidential candidate gweka egere byame binde byakirime byanchirwe bibeka nabarobwo abantu bakurikikura ase chilevo chinde no waziri w'ekisemi Professor George Magoha nigatebire buna amatemo manene yo mwako yoiga nigagucha kogendera gokoreka buna yabangire kurwabweli tangani baigo nigatebire buna bagucha kwenekia omorembe chinga kia barokiwa bagucha wikaransa ase amatemo ayo chinga kichicho niga serikali wetera se wizara y'ekisemi ya bwatokere shilingi bilioni 15 na monuguta 5 gocha se chiskuru chonsi cha serikali ejichire choboroso baigone chia secondary. So I want to assure you that all children will have an exam and that as far as government is concerned, when we are marking these exams, we shall take into consideration the fact that some of those children have taken those exams under very difficult conditions. All Kenyan children are equal, they will do the same examination, and that the government will ensure that there is peace and that the examination is delivered. Children don't belong to groups, they're just children who are going to school. The exam is not going to identify that this is a Pokot child or this is a Tugen child. It's a Kenyan child who is going to have an exam. Our children don't have political parties. They are just Kenyan children preparing for exams. If you are sending a success card, let it be a success card which does not have an image. Don't use it to campaign and confuse them. Of this, 2.11 billion has gone to primary schools and is in the accounts, and the other 14.7 billion has gone to schools of has gone to the accounts of secondary schools. Let us take cognizance of the fact that this time is very short. I therefore want to plead with the head teachers and principals that no child of Kenyan origin should be sent home at this stage because they should be having enough money to run the schools. Nabo bisabonsi be serikali nabo igo abakoli emirimo bonsi be serikali nigo babwate goika chitariki kyanda umutenyo gocha oyoro yokabere ucha wetigia emirimo onye babwate eganga yokoliye birogo ao asobo choli bogocha gokoreka umutenyi ogatano na gatatu Wafula Chebukati no monyakero bw'ikyombe kyobo choli nechimbebe IEBC yote birabo igomna nigo babekire ekina ase kigambero nandi nigo baganyete okonacha igoro yokugania abo bisabe serikali wetigia emirimo emetinye 5 nomo nyuma yobo choli botaracha gokoreka nigo bayigate bire etigarete emetinye 5 nebere yoka eliobo choli wanne bocha gokoreka asense ito ya Kenya. The Commission has since brought to the attention of the High Court in Nairobi the subsisting orders of stay of the Court of Appeal pending determination, and the Commission awaits directions from the High Court on that particular day. Public officers who are interested to contest in the 2022 general elections should vacate office by the 9th of February 2022. Nomo Senator we County ya Meru Mithika Rinturi
nigabe kwa biara n'abanyanyimbo igoro yeli mocho ase nkwana yaye iyo akwanete ritukuria igoro ase nsemo ya Eldoret ekero kyo musangerikano oge siasa ogenderete chinse mecho nigo mosoeli omonene bwa serikali Nordin Haji arueto gochiko okwo chiase omo inspector general bwa abanyanyimbo Hilary Mutyambai iliyoko mobwata linturi aya nigagocha chinga kia barai baboriwe gotatwara chinkwana echo chibaisa kuirira ogoturubana kwa morembe imeyense ito ya Kenya ekero tuyariganete gochagosoa ase obochori linturi nigo aikiwe asomo chio Nairobi magega yokolikyo roboti ase nsemo ya Nakuru. Neke minano kia African Cup of Nations AFCON nigo kego cha kabene litkolia lero imeyense ya Cameroon abo ase chitimu gwetania 20 chigo cha gwaka ase ekeminanekyo nigo molikyo itobwa mangana ye chigosori Steven Ndemo atwariganire roboti ase nchira yoboikirano. We stand for Africa. Amamere ni aganyire mono yobo jankonko bwa Africa amanyakainde buna African Cup of Nations ngo chakale ritukolia lero ima ya ense ya Cameroon ekoraga chinsa gose ense yemo ya Kenya niga segeti rikia Paul Biya imemo chomane no Cameroon makainde buna Yaounde etimu ya Cameroon abara varia nibe kombe kegia African Cup of Nation asentundeye barachikoso ne timu ya Burkina Faso asekimeno kiero mbentangani nyirabune timu ya Cameroon asogote na wechi timu ime ya ensengima nigere namba M50 namba 50 agwese timu ya Burkina Faso namba M50 nemo igwese gosoriye na gosori timu ya Cameroon kobana bwa bariga nibege kombe eke bachikurige rumono gosembanya rekonyorobo buya se gosoriye yese abanta bange bakayete bune timu ya Cameroon irachikonyorobo buyi nyirabune timu ya Cameroon nige kora goseke ombekeliyo go tenerenko yo imense ya Cameroon niyo kora unomo gosolio monene sana kurwa sense yo manyekaine buna Samuel Eto igo nekemeno kira chikurige rumono na kie timu ya Cameroon era chaki ekanga yo kuriyo banyango bwa AFCON asentundeye yekoraga chinsa inye nige timu ya Ethiopia kurwa SM ya East Africa era chikosoli ne timu iri ya Cape Verde asekemeno gia kaberege kiero mbentangani gose group A ayonsi kurwa Ndizi TV ntore kibuna kukoletera tulinki kirigera chiko kole kanabo kurwa CVT au imenseli ya Cameroon na ama meranio na ya African Cup of Nations. Nigwega seni kia Ndizi TV kego chago kubwatelia mangana yo ye chigosoli korwa sense ya Cameroon chigosoli echichira chigwa kwa asegeka kyo motinyo yomo ole bosio biamono gwachora kuligereria mangana maya chinsa isano na ibere korwa segeta seni kia obwanchete Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii ningendere go kwaliganeria aya mona yanda mange na ndenkoletere chikoraga chinsa 10 chabana marogoba asenchira yobwenge Mbiamono John Kebati yone producer ena naboigo Janet Nyamamu oyono mwaregani onebwa mangana maja aso kwaregani ayonsi na kwene kyabuna aikerero mancho moligeria senjira yoboikiranu tomerana chikoraga 10 kolendegendera kubwatemero bele yaito ime ya Ndizi TV ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.